Horas madihita saluhutna amanami inanami na hinaholongan di bagasan Kristus Yesus. Bujupang usihita marhite channel YouTube on dinanaing sagihonon nami tutonga-tongata ima catatan jamita di Turpuk Jamita Evangelium Parpunguan Bodari ujung tahun 2022 on tanggal 31 Desember 2022. Natar surat di Evangelium marhite surat Rom bindu 10 sada ayat 30 sahatu ayat 36. Na parjolo catatan nami di Turpukon, ia Turpukon ima surat ni Apostel Paulus berhadapan dot halak Israel halak Yahudi na memiliki paham fanatik sempit mandok holan nasida do bangso na pinaluani debata. Ale di paingot Apostel Paulus do nasida lumobi di Turpukon bindu 10 sada ayat 25 tu 32 dada holan nasida bangso na pinaluani debata. Jalan nasida sadiri pe bangso Israel manang hala Yahudi ima bangso naso manguli debatahian. Alai sian nasa asini rohani debata di jo jala dipilit debata do nasida gabe bangso nanaing paluani debata. Di bahini catatan na paduahon kacamata ni Apostel Paulus jala haporsion na jala ido haporsion nang natatiup bando bahwa bangso di luar Israel pe bangso na pinaluani debatadoi. Sian nasa asini rohani debata diuka ragam niya kadalan gabe mamboto di dalan haluan na sian debata jala gabe parjambar nang bangso na asing di luar ni Israel gabe bangso na pinaluani debata. Di bahini catatan na patuluhon sian karya keselamatan ni debata na luar biasa si songoni gabe masuk ma Apostel Paulus di Turpuk Jamita Evangelium Rom 10 sada ayat 30 tu 36 madok bagas na tong hamoraon hapistaran do parbinotuan ni debata. Di saluhut misteri dohot karya keselamatan ni debata dipuji-puji Apostel Paulus do habagason dohot hamuraon ni nasa hapistaran ni dewata di sude sakap haluaon na pinatupana. Dakka sigatan tutu aka uhumna jala dakka bogasan aka dalanna. Dangbui ditafsir manang dilapati mamake hapistaran ni hajol maon lumobi egoisme manang sifat fanatik sempit songan na adong di tonga-tonga ni bangso Israel. Alai dipakai debatado asini rohana la homar saur tunasa jolma natinopana jalanaing paluaon na do saluhut jolma namar hapor siaw tibana. Catatan na mangihut sian hami los marhite Turpukon di paingot Apostel Paulus do nang ruas ni hurian adong di Romi asa unang gabi nasida mambain songon pangatusyon na naing pamasukon nasida pangatusyon na tu sakap ni debata. Manang nagabi mamuday debata rupani. Manang gabi penasehat ni debata. Ido Apostel Paulus ise uboto rohani Tuhani. Ise na mga leoparjolo tu ibana asa dibalos tu si. Mando debatado mual ni nasa nadinggan. Debatado silihon sa luhut na dinggan, debatado na mamboto sa luhut na. Di baheni, holan debatado na mga tusi na duminggan, jala nasa sakap na, nasa haputusan na, nasa pambahenan na, ido na duminggan. Jala diujungi Apostel Paulus madie tuluplonom, siyan ibana do sa luhut na, marhite ibana, jala marhapatian tu ibana do sa sudina. Di ibana ma hasangapon sa liling-liling na. Di bawah ini catatan na berikut sian hami lau mangujungi tahun 2022 on di togihon Turpukod do hita asa unang hita mangasahon parbinotoan hapistaran apalagi egoisme pribadi manang sifat fanatik sempit na adong di hita dina mangujungi tahun 2022 marnida saluhut namasa mamukas yan bona ni tahun 2022
saat tu ujung tahun 2022. Molo masa disi aka keberhasilan aka nauli nadinggan sotung tarajumi sian nasa habis tarata. Alai sian nasa asini rohani debatado di bagasan bagas ni sakap haluaon sakap nauli nadinggan nasian debata toktong di pasahat tuita. Na baduahon molo tungadong aka hamaolon. Molo tungadong aka naso hobar tu pemikiran manang naso hobar tu cita-cita natasakapi masa tu hita di tahun 2020 don isarana aka hamaolon aka parukilon manang aka habot ni roha nang aka persoalan na asing pe sotung do gabi hita lahon ning gabi penasehat ni debata do uboto saluhut debatado mamboto na duminggan di Guluta, debatado na mamboto na duminggan di Portivion di saluhut aka situasi na masa. Jalan parpudi catatan siak kami dinalau mengujungi tahun 2022. Pano potion maddo debatado mual ni saluhut na dinggan, jala ibana do parhitian ni saluhut akan nauli na dinggan, jala marhapatian tu ibana do sasudi nai ido naikon gabi titik mengakhiri 2022 lau borhat hita tu tahun nai baru 2020 di ibana mana saha sangapon saliling-liling na puji-pujian hasangapon hamulia oddo na tamata pasahat tutuhani lau mengujungi tahun 2022 Ima piga-piga catatan na buih hupasat hami tu hita, anggia buih menambai referensi di hita mangaradi di turpuk jamita di 31 Desember 2022 perpunguan ujung tahun. Horas madi hita saluhutna, selamat mengakhiri tahun 2022, selamat mamongoti tahun 2020.